Dai majaw dai ni anhte rau ga ntsa e Karai Kasang a myit dik myit ra awng sharawng ai lam nga ai ningbaw gaw, chyum mungga gaw n-gun la wa ga, Karai Kasang a myit dik ra sharawng awng ai lam hte seng na, chyum laika gaw anhte hpe tsun da ai lam law law nga ai hpe anhte mu lu na re. Luka kabu gara shiga 18, daw kaji 18 kaw na hti yu yang, aya lu ai masha langai a lam, Madu Yesu tsun da ai lam hpe mu lu ai. Dai gaw, dai aya lu ai wa mung, Madu Yesu hpe shi chye na she, Madu Yesu hpang de sa nna, "Madu e, mai kaja ai wa e, kasha e, n htum n wai ai asak 40 wunli lu la hkra ngai hpa mi naw galaw ra ai ta?" nga na, Madu hpe san nna, shi hkye hkrang la ai lam hte seng na, "Ngai hpa baw naw galaw ra ai?" nga na shi, Madu Yesu kaw sa nna shi san ai lam ka da ai hpe anhte mu lu ai. Ni mi na nhtoi hta Madu Yesu hpang de dai aya lu ai, lu su ai masha langai gaw sa wa nna, "Madu e, ngai hkye hkrang la ai lam hte seng na, ngai hpa baw naw galaw ra ai?" nga na wa san ai. Dai shaloi Madu gaw shi hpe yu nna, "Ndai wa gaw kadai re?" ngu atsawm chye ai rai nga. Dai majaw, "Nang jep ai tara ni hpe nang hkan ngut sai kun? Dai ni hpe nang chye kun?" nga, Madu gaw san yang, "Madu e, dai ngai naw kaji ai aten kaw na, ngai brang ran prat kaw na dai lam ni hpe yawng ngai hkan ngut sai, dai ni hpe ngai yawng chye ai, ngai yawng galaw ngut sai," nga yang, Madu gaw, "E, nang gaw lama mi naw ra ai. Dai majaw, nang kaw nga manga yawng hte hpe dut kau nna, nga manga yawng hte hpe, ndai matsan mayan ai ni hpe nang jaw kau u, ngut yang, nang nye hpang de hkang nang mu," nga yang na shi hpe tsun yang, dai wa gaw grai myit n pyaw nna, Madu kaw na kaga de sa mat ai lam chye lu ai. Dai shaloi Madu gaw dai wa hpe yu nna, "E, lu su ai masha gaw Karai Kasang a mungdan de shang na yak la ai. Lu su ai ni Karai Kasang a mungdan de shang lu ai hta, gula u gaw samyit na hta gale shang na grau loi ai," nga nna Madu Yesu gaw sape ni hpe tsun ai. Dai shaloi sape ni gaw dai ga, Madu a ga hpe na yang, grai mau mat ai. Hpa baw na mau ta nga yang, shanhte shadu ai gaw, ndai zawn re, lu su ai wa, aya lu ai wa, i, Karai Kasang a gaw da ai tara ni hpe hkan ai wa, langai gaw, Karai Kasang mungdan de du shang lu na, daram yak yang, i, dai 18 kaw na, kaji 26 hpe hti yu yang, Karai Kasang, masha n dang di lu ai hpe, Karai Kasang gaw dang di lu ai, nga na, shi a sape ni hpe Madu Yesu tsun ai lam mu lu ai, anhte hti yu yang mu lu ai nga, Chyum laika gaw hti yu yang mu ai lam hpe tsun yu ai. Shi a sape ni gaw, Madu Yesu tsun ai ga hpe na yang, i, mungkan ga kaw na masha ni gaw Madu Karai Kasang hpe kam nna asak hkrung ai shaloi, Karai Kasang gaw da ai tara ni hpe hkan yang, i, Karai Kasang ra ai lam re ai nga, shanhte shadu ai rai nga. Rai timung, Madu Yesu tsun ai hpe shanhte na yu yang, na yang, grai myit n pyaw mat ai. I, kadai wa gaw Karai Kasang a mungdan de du lu na ta? Dai hpe Madu Yesu gaw, i, masha n dang di lu ai hpe Karai Kasang dang di lu ai nga lam tsun ai hpe anhte mu lu ai. Dai ni, nye na anhte hti mat wa ai Mahte a laika, daw kaba 6 gaw anhte yu yu yang, kaga masha ni hpyi nga ai zawn, nanhte n hpyi na matu, kaga masha ni hpyi ai zawn n re ai sha, ndai zawn re, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik lit ga law nga ai ga hpe, Madu Yesu hpyi shangun ai lam hpe yu yang, Karai Kasang a myit dik ai, ra ai lam gaw, lamu ntsa e hpring ngut sai, dik ngut sai, dai dik ngut ai hpe ga ntsa dik wa na matu, dai ga ntsa dik wa na matu gaw, Karai Kasang hpan da ai masha, ga yawng hte hpan da ai masha gaw dik wa na matu, dai masha gaw Karai Kasang ra ai hku asak hkrung na matu, Karai Kasang gaw ra sharawng ai re ai hpe anhte chye lu ai. Dai majaw, Karai Kasang ra ai hpe anhte ra ai hku hpyi lu ai n re sha, Karai Kasang ra ai hku anhte hpyi let asak hkrung na matu tsun ai lam hpe anhte chye lu ai. Luka laika 19, 1 kaw na 10 kaw bai hti yu yang, gade a lam bai mu lu ta nga yang, Zake nga ai wa lam hpe anhte mu lu ai. Ning mi na nhtoi hta Madu Yesu gaw Jerihko mare hte shang wa ai lam, nang kaw ka da ai lam mu lu ai. Dai mare hta kadai nga taw ta nga yang, kang hta agyi langai re ai Zake ngu ai wa nga taw ai. Zake gaw lu su ai wa langai rai nga ai. Ning mi na nhtoi hta Jerihko mare de Madu Yesu shang wa yang, Zake gaw Madu Yesu shang wa ai lam hpe na yang, shi gaw Madu Yesu a lam hpe atsawm chye ai wa langai gaw n rai tim, Madu Yesu a shiga hpe gaw shi na da ngut ai masha gaw rai nga ai. Hpa majaw ta nga yang, shi gaw kang hta agyi langai re ai majaw, shi gaw dai ahkying aten hta Roma ni a, Roma asuya a kang hta agyi langai hku Jerihko mare kaw nga taw ai, aya nga ai masha langai rai nga ai. Dai ten hta Madu Yesu gaw Jerihko mare de shang wa ai shaloi, Zake gaw Madu Yesu hpe mu mayu ai myit hte, hkrum mayu ai myit hte, Madu Yesu a lam hpe mung shi na ga ai, Madu Yesu gaw mara nga ai ni hpe mara raw kau ya ai, tsawra ai Madu re ai masha re ai lam chye majaw, Madu hpe hkrum lu na matu shi kalang ta pru sa nna, Madu shang wa ai lam kaw shi wa hkap yu yang, shi gaw hkum nen nna kadun ai wa re ai majaw, Madu Yesu hpe n mu lu ai, masha nau law ai majaw, Madu Yesu hpe n mu yang, Zake gaw myit daw nna wa mat ai nga n tsun da ai. I? Dai gaw, Zake gaw Madu Yesu hpe hkrum mayu ai myit hte, shi byin ai, i, kang hta agyi langai byin taw ai lam hpe mung shi n chye sai. Kalang ta, Madu hpe hkrum lu na matu shi myit nna, Madu lai wa na lam kaw shawng de mada yu yang, dai Chyum laika kaw 2 hpun langai ntsa de Zake lung nna Madu hpe hkap mada ai lam anhte chye lu ai. Ngai shadu ai i, Zake wa lung na yu ai 2 hpun ntsa gaw, Zake hkrai rai na gaw, n rai na, n rai na nga i, anhte mare hkan de i, hpun ntsa gaw lung na kasup ai ma ni mung hkrai nga na rai nga. Dai shaloi i, dai Zake wa lung ai hpun ntsa gaw ma ni mung grai nga taw na re. Rai timung, Zake gaw hpa n mu sai, hpa n chye sai, Madu hpe mu mayu ai myit, Madu hpe hkrum mayu ai myit, i, mada mayu, mada la mayu ai, mu la mayu ai myit hte, dai ntsa de lung na, Madu sa wa na lam hpe shi hkap tau la nga ai aten rai nga ai. Madu gaw Jerihko mare de shang wa nna, shi lung yu ai, lung yu nga ai 2 hpun wu de du yang, i, Zake gaw Madu hte hkrum lu na matu she shi hpun ntsa lung ai, rai timung, shi Madu hpe n mu ga shi ai. I, shi yu dat yu yang, masha law law kaw na gara langai wa pyi, i, gara langai gaw Madu Yesu re ai kun shi chye na n rai nga, yawng gaw zawn zawn bung bung i, kara gaw galu, ndai myen hku muk sik mui ni hte shanhte hpun da nba ni mung yawng bung bung hte ren taw na rai nga. Dai shi yu taw yang, i, gara langai gaw Yesu re kun, i, shi Petru hpe mu yang mung, Yesu zawn zawn, Yuda Ishkariut hpe mu yang mung, Yesu zawn zawn, yawng hpe, i, madu zawn zawn, gara wa gaw, shi la taw ai, shi mu mayu ai, shi hkrum mayu ai garai re ai gaw, shi n chye shi na rai nga. Rai timung, Chyum laika langai gaw, Yawhan a kabu gara shiga daw kaba 6, daw kaji 38 hta, kaning rai nme law, sumsing lamu nna ngai yu sa ai gaw, nye a myit hkan na ngu yu sa nngai n rai. Ngai hpe shangun dat ai wa a myit hkan na she yu sa ri ai, rai nngai, nga mu lu ai. Madu Yesu ga ntsa de yu wa ai gaw, shi a myit hkan na matu yu wa ai n re ai da, shi Kawa Yehowa a myit hkan na she yu wa ai nga lam hpe anhte mu lu ai. Dai hta, Madu Yesu hte Zake gaw moi kaw na hkrum ga masha n rai nga, kadai mung shachyen da ai lam n nga ai. Rai timung, dai lahkum hpun lawu de Madu Yesu du yang, kalang ta ntsa de mada yu nna, Zake, mying gara shaga na, ya lawan yu wa rit. Dai ni ngai na nta gaw manam na, nga Madu Yesu tsun ai. Dai gaw, Madu Yesu Zake hpe moi kaw na chye da n re ai. Zake a myit masin gaw gara hku rawng taw ai lam hpe Karai Kasang gaw chye nna, Karai Kasang chye ai lam hpe Madu gaw chye nna, Yesu gaw chye nna, Zake hpe mu nna, Zake hpe shaga ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai shaloi Zake gaw hpun ntsa kaw na lawan yu wa na, Madu hpe dun sa na, shi nta de dun sa na, kalang ta, i, hkalum ai lam galaw ai. Dai hkalum ai lam galaw ai shaloi, ngam nga ai masha ni gaw aput angun nga ma ai da, Zake ngu ai masha gaw, kang hta ai masha re, n hkru n kaja ai masha re, yubak kap ai masha re, ndai zawn e masha nta hta anhte a Madu gaw hkan nang nna, i, dai daw ai hpe hkam la ai lam hpe shanhte mu yang, grai myit n pyaw ai, nkau i, Hparishe ni mung shanhte nta she Madu hpe hkalum la mayu ai lam ni nga na rai nga. Rai timung, Zake nta de Madu shang mat ai shaloi, grai myit n pyaw na, grai mara shagun ai lam ni nga na ai hpe anhte Chyum laika hku mu lu ai. Dai hta, i, sape ni mung she n tsun na, anhte a Madu gaw, i, masha shut, nta shang shut htam sai, nga na she n tsun na. Rai timung, i, Madu gaw Zake nta gaw, Zake a hkalum ai lam hpe hkam la nna, Zake mung lu su ai masha re ai majaw, kalang ta shi nta gaw shang wa ai Madu hpe, shi atsawm rai hkalum la nna, daw jaw daw ya ai lam hpe shi galaw ai. Yawng ngut ai shaloi, Zake gaw, Chyum laika gaw anhte hti yu yang, kalang ta rawt tsap nna, hpa baw tsun ta nga yang, Madu e, ya ngai kaw nga ai sutgan rai yawng hta na ka-ang hkup chyen mi, matsan mayan ai ni hpe ngai yawng jaw gaw, yawng gam gaw na, dai hta n-ga, ngai kaw nawng ngam nga ai sutgan kaw na, lama wa ngai masha langai ngai hpe maw da yang, mawp da ai nga yang, i, nga langai mi la da ai n re, rai yang, ngai nga mali bai jaw na, sagu langai mi la da yang, sagu mali bai jaw na, htam mali bai wa na, nga nna Madu hpe shi rawt na shi jahtau na tsun ai. Dai shaloi, i, Madu gaw grai mau mat na, dai ni na nhtoi hta, ndai nta hta hkye hkrang la ai lam pru sai. Hpa majaw ta nga yang, ndai wa mung Abraham a kasha langai mi rai nga ai. Zake e, ngai gaw mat mat ai ni hpe tam na matu ngai gaw sa wa ai re ai, ngu ai lam, Madu Yesu gaw tsun ai. Ndai mabyin lahkawng hpe anhte yu yang, Ni, Zake ngu ai masha hte myit aya nga ai, Hparishe, lu su ai masha lahkawng a lam anhte dai ni na lu ai. Dai lahkawng yan gaw Madu hpe grau hkrau nna chye da ai ni rai nga, Madu a lam chye da ai. Dai majaw, Madu hpe, shanhte a ra ai lam ni hpe Madu hpaw tsun ai, shanhte kaw nga ai lam ni hpe shan Madu hpe tsun ai, myit na aya lu ai wa, shi mung Karai Kasang a mungdan du lu na matu shi i shakut da ai, galaw da ai, shi galaw da ai lam ni hte seng nna Madu kaw sa nna tsun yang, Madu gaw, nang kaw nga manga yawng dut kau nna matsan mayan ni hpe jaw kau rit, nga na mahtai jaw ai. Zake hpe mu ai shaloi mung, Zake gaw, i, shi kaw nga ai yawng mayawng hpe, matsan mayan ai ni hpe yawng gam kaw na, yawng jaw kaw na, i, ngu nna Madu hpe tsun ai lam anhte mu lu ai. Dai lahkawng hte seng nna, anhte yu yu yang, Mahte, Luka kabu gara shiga 18, 10 hta, masha lahkawng akyu hpyi na nga nawku htingnu de lung wa ma ai. Langai mi gaw Hparishe, langai mi gaw kang hta ai wa rai nga ai. Lam dai gaw, i, Madu Yesu gaw dai hte seng na upama langai jaw da rai nga ai. Dai hte seng na, myit na aya lu ai wa hte Zake a lam hpe anhte yu yu yang, shan hkawng kaw na marai langai mi, Zake gaw hkye hkrang la ai lam hpe lu la nna, dinghpring ai hpe lu la ai masha rai mat ai hpe mu lu ai. Dinghpring ai wa rai nga ai nga na, Karai Kasang gaw, Madu Yesu gaw Zake hpe tsun ai hpe yu yu yang, Zake ngu ai masha gaw, i, n hkru ai masha rai nga ai, shi kam ai hku nga ai, rai timung, shi Madu hte hkrum ai shaloi, i, shi myit malai lu nna, shi kaw nga manga yawng hpe, i, Madu hpe ap kau ai, nga manga yawng hpe Madu hpe jaw kau ai, ndai tautan hpe yu yu yang, i, matsan mayan ai ni hpe jaw ai gaw, Karai Kasang hpe jaw ai re, nga lam tsun da ai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, Zake gaw Madu hpe yawng, shi a sut rai ni yawng hpe Madu hpe ap kau ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai hta, anhte dai ni, ga ntsa e Karai Kasang a ra sharawng ai lam, myit dik ai lam hpe anhte yu yang, Madu Yesu gaw anhte ra ai hpe tau hkrau chye da ngut ai Karai re ai lam hpe anhte chye lu ai. Dai hta anhte gaw, anhte ra ai hpe anhte ra ai hku i hpyi nga ai n re ai sha, anhte ra ai hpe Madu ra ai hku hpyi na matu, Karai Kasang kaw sit shang na matu, Madu gaw ra ai nga lam hpe anhte dai ni chye na ai, chye na lu ai hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte i Madu Yesu hpe kamsham ai ni, Madu Yesu a hpang hkan ai ni, anhte a asak akying hten hta i, dai ni na aten hta Madu hpe kam yang, anhte hpa baw mi galaw tim yawng, hpa n tsang ra, Madu Yesu gaw anhte a matu i wudang ntsa jen hkam ngut sai, si hkam ngut sai, dai majaw anhte kam ai hku nga, kam ai hku galaw i, nawku ai mung kam ai hku nawku, kyu hpyi ai mung kam ai hku, sak jaw ai mung kam ai hku, i anhte, Madu Yesu gaw anhte hpe yawng galaw ya ngut sai, nga nna kam ai hku nga na n mai ai. Anhte kam ai hku nga na matu Karai Kasang gaw anhte hpe n ra ai. Karai Kasang ra ai hku, Karai Kasang ra sharawng ai hku nga na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe ra nga ai lam hpe chye lu ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Timote Timote ni gaw shagun dat ai lainga 1, daw kaba 2, 4 hta, masha yawng mayawng hkye hkrang la ai hkrum lu nna, tengman ai lam a chye chyang ai kaw du lu mu ga, shi ra nga nngai. လူအပေါင်းတို့သည် ကယ်တင်ခြင်းသို့ရောက်၍ သမ္မာတရားကို သိစေအံ့ငှာ ဘုရားသခင် အလိုတော်ရှိတယ် nga ai lam rai nga. Karai Kasang jaw ya ai, hkye hkrang la ai, lu la ai hta n-ga i, chye chyang ai kaw du lu na matu da, tengman ai chye chyang ai lam de du lu na matu, Karai Kasang gaw ra ai. Karai Kasang a ra sharawng awng ai lam hpe anhte ayan anhte sharin la ra nga ai lam hpe anhte chye, ndai chyum ga hku anhte chye na lu ai. Chyum laika langai hta, 1 Htesaloni daw kaba 5 daw kaji 16 hte 18, 16 kaw na 18 gaw, tutnawng e kabu gara nga mu, nsin nsa kyu hpyi nga mu, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu, kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang a myit ra ai hku rai nga ai. Madu Yesu a hpang hkan ai masha ni, Madu Yesu hpe kamsham nna Hkristan nga ai anhte a asak hkying ten hta, anhte ra ai hku n re ai sha, kalang kalang gaw, myit ru ai lam nga na re, myit pyaw ai lam mung nga na re, kabu ai lam, yawn ai lam, amyu myu nga na re, lu ai lam, n lu ai lam, awng dang ai lam, sawm ai lam ni nga na re, gara hku rai tim, anhte asak hkying ten hta tutnawng kabu nga na matu, nsin nsa kyu hpyi let, lam shagu gaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga na matu hpe, dai Madu a hpang hkan ai anhte hpe Karai Kasang gaw ra ai nga lam, nang gaw, kasa Pawlu tsun da ai lam hpe mu lu ai. Anhte ndai lam hpe hta na yu yang, Karai Kasang a ra ai lam hpe anhte Yoba a asak hkying ten kaw na anhte n-gun ji mi mai la ga. Ni mi na nhtoi hta, Karai Kasang a kasha ni zuphpawng ai lapran de Satan gaw du pru wa nna, Karai Kasang gaw shi hpe san ai, "Nang gara kaw na sa wa ai ta?" nga yang, "E, ngai mungkan ga kaw woi hkawm nna, ya nang de du wa ai re." Dai shaloi Karai Kasang gaw san ai, "Nang nye a mayam wa, shangun ma Yoba hpe nang mu ta? She mu law. Shi gaw nang garai shaman ya da ai majaw she, nang makawp maga da ya ai majaw she, shi nang hpe kam daw ai re gaw, n kam daw nang i, shi hpe makawp maga da ai lata hpe nang dawm kau yu le, kalang ta nang shi nang hpe i nyet kau na," nga tsun yang, Madu gaw, "E, rai yang nang chyam yu rit, rai timung, shi a hkum hpe gaw nang n mai hkra ai." Dai shaloi, Karai Kasang ahkang jaw dat ai hte, kalang ta Satan gaw, i, Yoba kaw htim kap, Yoba nga manga sutgan ni hpe yawng jahten kau ai, shi a sutgan ni hpe, i, hpyen ni la mat ya ai, yam nga ni hpe yawng gau mat ai, kasha ni yawng hpe sat kau ai, nga manga yawng jahten kau yawng sum mat ai, dai lam hpe Yoba na ai. Rai timung da, Yoba gaw Karai Kasang hpe n shut ai da. Hpang kalang, I, Karai Kasang de Satan bai hkrum ai shaloi, nang gaw, ya, Yoba hpe mu sai n re ta nga yang, she mu law, masha ngu gaw, tinang a hpyi hpe, i, ayi atoi ayi nga tsun ai rai nga, tinang asak a matu, tinang kaw nga ai ja gumhpraw yawng jai na, asak hkrung na matu, shi sung shawn na rai nga ai. Dai majaw, shi nang hpe ya n nyet kau shi rai nga, nga tsun yang, rai yang, Yoba a asak hpe nang hkum hkra, Yoba a hkum hkra mang nang hkra ai, nga na ahkang jaw dat ai hte, kalang ta Yoba kaw htim kap, kalang ta Yoba kaw i, anhte yawng na chye na ga ai, hkum ting ana byin ai da, Myen hku nga yang, အားချစရာနေရာတောင်မှမရှိအောင် Yoba ana hpyit ai, nga lam tsun da rai nga. Rai timung da, Karai Kasang hpe shi n shut ai da, grau ai gaw, shi a madu jan, shi hpe tsun ai. Shaloi madu jan gaw, nang gaw na a dinghpring ai myit hta naw agrin nga ni? Karai Kasang hpe nyet kau da nna si mat u, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Grai i, myit n pyaw hpa rai nga, nga manga yawng mung sum mat ai, hpang nga mat sai, hkum ting mung ana byin nga ai. Shi a, Chyum laika gaw hti yu yang, shi a manaw manang ni mung shi hpe mara shagun ai, dai hta grau ai gaw, shi grai tsawra ai shi a madu jan mung shi hpe i, n se n sa tsun wa ai, i, Karai Kasang hte seng na, nyet kau na matu tsun wa ai. Dai shaloi, Yoba bai tsun ai ga hpe anhte yu yang, shi chyawm gaw, myit n grin ai num ni tsun ai zawn, nang tsun nga ndai. Ataw, Karai Kasang a lata na kaja ai hpe hkam la nhtawm, n kaja ai hpe mung hkam la na n mai nga a ni? Ngu wu ai. Yoba gaw dai lam yawng hkrum timung, n-gup hte pyi n shut nga ai. Shaloi Yoba gaw rawt nna, shi a hpun nba gang je kau ai hte, shi a kara shagrawn kau nhtawm, ga de gum dagup let nawku nna, ngai gaw nu a hkritung nna singgu krin shangai sa nngai. Dai de singgu krin bai wa na ni ai, Yehowa jaw ya nna, Yehowa bai dawm la nga ai, Yehowa mying ningsang gaw a nga u ga law, nga ai. Yoba gaw dai lam yawng hkrum timung, shut mung n shut, Karai Kasang hpe mara mung n shagun ai nga nga ai, nga nga ai. Dai lam hpe anhte yu yang, ni, Yoba hte Karai Kasang a lapran hta, Karai Kasang a myit ra sharawng awng ai lam hpe mu lu ai. Karai Kasang a, i, hpang de hkan ai Karai Kasang hpe kamhpa ai Yoba a myit masa hpe mung anhte mu lu ai. Ndai mabyin hpe anhte yu yang, dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai ni, Karai Kasang a hpang hkan ai ni, Madu Yesu hpe hkap la nna, Yesu hpe tinang a hkye hkrang la ai Madu hku na ai gaw, anhte ra ai zawn n rai nga. Anhte gaw Madu hpe kam na, anhte ra ai hpe lu la na matu, kalang kalang, anhte ra ai lam ni hpe, anhte ra ai lam ni hpe Karai Kasang hpe tsun dan nna, Karai Kasang gaw galaw ya na matu, i, dai ni, i, anhte hpawt rawt wa yang, ndai ten du hkra i, ngai gaw Jinghpaw hku tara hkaw ai n man ai rai nga, Karai Kasang e, ngai dai ni gaw Jinghpaw hku tara hkaw na ra ne, nang naw lajang ya rit i. Tinang byin mayu ai lam hpe, Karai Kasang hpe i, kam ai gaw re ai. Rai timung, anhte gaw dai lu yang she, i, Karai Kasang gaw anhte hpe shaman ya ai n rai nga. Karai Kasang gaw yawng di lu ai, yawng dang lu ai, yawng lajang ya lu ai Karai re ai lam hpe anhte chye lu ai. Dai majaw, anhte dai ni, anhte tawt lai nga ai ahkying aten gaw, grai anhte Myen mungdan kata mung grai hkrit tsang ra ai, grai n pyaw nga ai aten rai nga. Rai timung, dai aten hta Karai Kasang gaw anhte hpe n mu ai, n na ai, n chye n re i, nkau mi grai nni nkri, ya hkyuk htawng hkam i, n tra ai hku hkrum nga ai ni, htaw, nta ni hkat htum mat ai ni, majan pa hkam, si hkrum, si hkrung si htan de hkrum mat ai ni, grai nga kalang lang i hpyen wa si yang gaw, anhte pyaw ai. Tinang a masha hkala ai nga na yang gaw, i myit kaw nau ai n re ai. Rai timung, gara hku ahkying ten wa rai timung, gara hku i mabyin wa byin timung, Karai Kasang gaw shi a magam hpe shi ngut kre ai du hkra shi galaw nga ai lam anhte chye na ra ai. Dai majaw, anhte a asak ahkying ten hpe mung Karai Kasang gaw shi lam woi nna shi ningshawng tai ya nga ai re hpe anhte chye lu ai. Dai majaw, anhte dai ni i, ga ntsa e Karai Kasang a ra sharawng ai lam ngu ai hpe anhte dai Chyum ga baw kaw na anhte i n-gun la lu na matu gaw, Karai Kasang ra ai gaw anhte ra ai zawn n re ai sha, Karai Kasang hpe kam ai ni gaw, Karai Kasang hpe kam ai anhte mung, tinang ra ai hku Karai Kasang hpe i hpyi shawn ai n re ai sha, Karai Kasang ra ai hpe anhte mung ra let, anhte mung dai Karai Kasang ra ai hpe anhte kaw lu hkra, anhte kaw nga hkra mung, Karai Kasang kaw kyu hpyi la nna, i, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa dik wa u ga, Karai Kasang e, nang kaw i ra sharawng awng ai lam, nang anhte kaw ra sharawng awng ai lam, anhte kaw du wa u ga, dik wa u ga, anhte mung hkan nang hkan sa lu u ga, n-gun atsam hpe hpyi nna, Karai Kasang a myit dik, Karai Kasang hpe myit dik shangun ai ni, Karai Kasang a ra sharawng awng ai lam kaw hkan nang hkan sa ai ni, anhte ngai, anhte tai wa ga, ngu nna, ndai hte pyi Karai Kasang a mungga hpe kachyi mi garan chyan da mayu ai. Na la ai anhte yawng hta dai Chyum mungga a shaman chyeju hkam la u ga, yawng hpe chyeju kaba sai.